Aya namaganga, amakweri aya namaroro, Aira abanchwa baito chinchera ao ao, Nonya para basiria amarima, Abande basira barase chinyomba chiabo, Abande bakwera ase amaboko y'abanyagitari, Titwechanigwa namakweri aya, Kero Yeso arache nasirigwe, Titwechanigwa namakweri aya, Kero Yeso arache nasirigwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito, na torare torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke nabanchete. Oh, gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito, na torare torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke nabachenu. Remereria. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Abaminto remereria. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbagoke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochandire abugwe. Omosafara naboko b'Omonene, naboko b'ekwa. esanduku engiya Abanto nabo bakoragera buya gwatindekwa n'amasikani Ekerekenene naki obwamate bwobore na Yesu Kore moyo rose bwamate na Yesu obobuya Kore moyo rose bwamate na Yesu obobuya Omusafara naboko bomunene naboko bekw'esanduku engiya Abantu nabo bakoragera buya gwatindekwa n'amasikani Ekerekenene naki obwamate bwobore na Yesu Kore moyo rose bwamate na Yesu obobuya Kore moyo rose bwamate na Yesu obobuya Tuchaya ababino ezeye twese n'abahetitore Twerorera ebyeseye ebyo bigoetana ebyesiro Kirogo na chimeso cha ombosa amarinda chisembe cha ombosa Obogima Yesu tayo obono bogima bosa Tuchaya ababino ezeye twese n'abahetitore Twerorera ebyeseye ebyo bigoetana ebyesiro Kirogo na chimeso cha ombosa amarinda chisembe cha ombosa Obogima Yesu tayo obono bogima bosa Intemanya bantu nabo togokumanya buya goetera ase ebikoru byao bisiko nabo goseka buya gwatwaregania buya oromororo kanisa torikomocha ekerekenene naki obomote bwao bore na Yesu kera ensa temakogokia omonene kera ensa temakogokia omonene Intumanya bantu nabo togokumanya buya goetera ase ebikoru byao bisiko nabo goseka buya gwatwaregania buya oromororo kanisa torikomocha ekerekenene naki obomote bwao bore na Yesu kera ensa temakogokia omonene kera ensa temakogokia omonene Tuchaya ababino ezeye twese n'abahetitore Twerorera ebyeseye ebyo niko bigoetana ebyesiro Kirogo na chimeso cha ombosa amarinda chisembe cha ombosa Obogima Yesu tayo obono bogima bosa Tuchaya ababino ezeye twese n'abahetitore Twerorera ebyeseye ebyo niko bigoetana ebyesiro Kirogo na chimeso cha ombosa amarinda chisembe cha ombosa Obogima Yesu tayo obono bogima bosa Tuchaya ababino ezeye twese n'abahetitore Twerorera ebyeseye ebyo niko bigoetana ebyesiro Kirogo na chimeso cha ombosa amarinda chisembe cha ombosa Obogima Yesu tayo obono bogima bosa Tuchaya ababino ezeye twese n'abahetitore Twerorera ebyeseye ebyo niko bigoetana ebyesiro Kirogo na chimeso cha ombosa amarinda chisembe cha ombosa Obogima Yesu tayo obono bogima bosa Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Futa machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Futa machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Amakweri abuchire ase ensi yengatira rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba tutinye amariga amakweri abuchire ase ensi yengatira rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba tutinye amariga tobe nogosemberia bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atalo tobe nogosemberia bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atabe. mwatigirwe nabamino, bwango Yeso ngochare abatinye mariga, na togende amo nere ase omochie omuya, ase amakweri ataberinde. Abaminto abo mwatigirwe nabamino, bwango Yeso ngochare abatinye mariga, na togende amo nere ase omochie omuya, ase amakweri ataberinde. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe, rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe, rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Abaminto Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe, rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe, rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe, rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe, rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Elewa chanzo cha kifo, ni kule Edeni, Adamu na Hawa walipokula tunda, dhambi ikaingia. Sasa tunateseka, lakini tumwachie Mungu. Machungu yote yatakwisha siku watakaporudi. elewa chanzo cha kifo, Ni kule Edeni, Adamu na Hawa walipokula tunda, dhambi ikaingia. Sasa tunateseka, lakini tumwachie Mungu. Machungu yote yatakwisha siku watakaporudi. Tusilie, Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. mayatima msilie, Mungu yuko nanyi, wajane msilie, Mungu yuko nanyi. Ni baba wa yatima na mume wa wajane. Atawalinda, ameahidi siku zote. mayatima msilie, Mungu yuko nanyi, wajane msilie, Mungu yuko nanyi. Ni baba wa yatima na mume wa wajane. Atawalinda, ameahidi siku zote. Tusilie, Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala, tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala, tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala, tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Itwe twensigo ikatukwe obugima bwetu nigo bure obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore Itwe twensigo ikatukwe obugima bwetu nigo bure obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tabatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Ase ritukerio omonene nategekereriga korwa ase amaisabo obororo bw'amakweri titokobonyora-rinde emechando y'enseye toyetige enseye ekiagera mang'ana eritang'ani aikire goetahe. Nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baitu. chimbera Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde Nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baito baria bararete ase chimbera Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde Nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baito baria bararete ase chimbera Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde Nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baito baria bararete ase chimbera Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde Nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane nabanchwa baito Amabera gwetera ase omwana wa Yesu Kristo ng'anyora togenda togotimoka igo ng'a omorisi oitatimogete nakareka monto boke korwa ase chimbere kagenda ase enkeyo toganyerete ya igoro ona karabwato ndirie sabari eyarenge engiya twaika buya naende twateirani twaikire buya teirana ibuya mono twaikire ase enkeye ya omorisi ona emeroberio ende erakwati korubana twanyebekire ase amaboko ao na korwana na abaminto ase chinchera gocha gocha kababirani na barabwo bakonye baike buya omonene goika baikere enyange rituko ria amani kwanza twagokoreka ase aya arabwati goetera obuya bwana omwana Yesu Kristo omobori amin. Yokoreta gosaba ase ogwakera omonene Nyasaye tong'ambia mono ase eng'encho atorusia ase ebinyoro biaito na echinka chiaito otoirire goika tabaka twagarire omorisoni naende twamwekire ase enka yaye ase aratimokere obotuko obo erinde mambere nese riroba ase Nyasaye amotongete korwa ritang'ani nabo ntari korenda ng'ambia mono abatwensi abatwakagerekania ase enke ase incho kwen kobakirori ng'a chiira yamo chiira chia Nyasaye chiaikeranire naende ntari korenda ng'ambia mono ase eng'encho gese omori chiatimoka twabeire tokoboria omonene ng'a omonene obo bonyakero ase kera ring'ana ekero togaendete kweyarigani goika twaikire omoerio ekero tukoreta omorisia omojari erinde mambi tokore enyangi yaye omoerio nabo eke togoteba nti buna omonto bene ng'a nabarabwo bakoboko kwa Nyasaye ase tore twensi ase ekenyoro eke iga ase abasani baito ase abairi baito na ase district ya Mumo engima ase inche okobwaterana na korora ng'a emeroberio ya omorisi yaikeranire naende yagwenire koba eyekomoa Nyasaye isiko na ebako. Nabo ntari korenda mbuya mono ase baria banka abamwabeire motoganyererete, ekiagera esabari nigo abanto barachire, naende nabo ekoba emechando ekero mwachire koyia omonto, naende abanto bande bachirera nchera. Lakini aro ekero Nyasae oito ng'a obeire omwegenwa, epaara ebwate amang'ana amange, tari intwe toratwachi koyia oino, buna momaete amatanga akobaituma amange, abanto baitibanete enchera, igo tokonyerereka kwamana goeta. Lakini ng'a Nyasae obeire omuya, otoretire oika obwaro obo iga, etwaikire enka eye iga. Tari ayio naro koreta, inche tokobakera mbuya mono twensi, aba torande twaberire iga, tobe abatoereru, goika rituko ria mambia ekero toraime omorisia. Ekero nakwanire ayio, nabo ntagete mwareganie omorisia ogokonya pastor ase edistrict, omorisia Mesaka, nere ache gochia iga, erinde atoretere ayakobwatia. Morisia koranche asore inchuo gocha. Abegeni ase oboamo chinsemo ao tiga mbakwane ng'a God is good all the time. Nyasaye nomuya chingaki chionsi. Ah, namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia. Tulitoka hapa mpaka Tabaka na tumerudi tukiwa salama. Tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo mwenzetu katika imani ame sasa uhai wake umeenda, amelala pale. Sasa swali ni kwetu, ni kwangu, ni kwako, jiulize kuwa unapolazwa jenezani kama mpenda wetu na mwenzetu amelazwa pale, ako pale jenezani, utalala namna gani? Sasa swali ni kwangu, ni kwako, jiulize, kwa sababu kifo kimekuwa katika hali ya juu. Igo omorisia ominto karaire iga aria ase esanduki, nigo tokomboresa buna edistrict yetu ya Muma, kwa sababu mpendwa wetu mmoja wetu otimokire bono are ase esanduki. Igo nainche buna omonto bene nakorwa eng'oro yane gochia ase efamiri ya omorisia John, omonto efamiri, buna egetabu gia Isaya 40 verse 1 gochia maate, Nyasae agokwana ase enchera ya bene, okoremia abanto goetera ase egetabu keria gia Isaya. Nyasae agoteba ng'a bono baria bare moyo baremi abanto b'Omonene baria basirerigwe. Igo Nyasae agoteba ng'a remia abanto bane, ee, natebire remia abanto bane. Igo Nyasae omonyene agokwana ng'a toremanie intwe ase barabwo abwo, ase intwe. Ase amarieta inche nomorisia Mesaki Orangi, korwa ase ekanisa ya Marigwa, omokonyi bw'omorandia ase edistrict ya Muma, eye iga bono tore bono ase oyomo oito omorisia ararire. Bono naye ribaga eri iga, before anything, ebagoteba ng'a God first. Konkonya ko koarigania omopastor oito bwe district atoe ring'ana ria Nyasaye ritang'ani, tomanye kogenda ayande akobwatie, kerakonya gocha, nabo naganie ase enchera ya bene, abarisia baminto baria bare aiga ase oboamo in solidarity, ningeomba tusimame wote, toiche gocha iga, erinde ekero tokwarigania pastor oito toke ng'a nainwe nabo more aiga, mobe recognized ng'a mwaba our district elders, please where you are, you stand up in solidarity ase amasikani y'omoerio korwa ase omobisia oito John. Inde ekero pastor akonya koibanga gocha pastor ogokwana nata protocol nebwati. So our elders please ase eng'encho ekamera ere aiga nabo nakogania ng'a toche tobwatwe ase oboamo totineine in a forum tomanye goikaransa erinde kera tore iga ndoche amasikani amanene omorisia nare aiga senior moseti kera tokobwatana iga in solidarity ase eng'encho eyomo ararire. Abagosaba kwania abayaito twensi in solidarity yogosirika omorisia ominto. Thank you so much, welcome elder. Mbuya mono ase engencho ye ribaga, mbuya mono naende ase engencho ye rituko, twachire abwo nabarisia ba muma abanto turi twensi na abange tore. Abana inche naikora ribaga eri ritang'ani ntarakwana kende gionsi ndabakwanie mbuya more iga mwensi iga. Korankwanie ango mwensi iga buna more iga. Mbuya more. Oyo nomorisia Johnson Moseti Mokong'a, kanisa yane muma, karwa muma ngachikenoria, lakini edistrict muma. Pole sana ase buna mwachire ande mokoa pole. Twasire buna omorisia oito, oyominto John Oino, naki ekero natenenire ase obosio bwaino gosaba, ase abarisia aba bonsi pi ng'a moigwe agoteba, nabo onde omonene ase bare, naki tindi omonene, omonto omonene ning'o? Tata Nyasae, inche tindi monene, Omonene Nyasae nere tokoa obonene. Nabo naye ngoteba mbuya mono ase omosangererekano oyo iga twensi twachire aa, abadikoni, abadikonesi, nabo naende kobasaba buna natebigwe Omonene, twensi mambia totoke tore abange goetania aa. Tiga ango tosabe Nyasae. Omochie oyo ganyobeke obe omwororo, ekere goika mambia, ekero togotuguta oyominto omorisia, tomotuguta ase enchera enyororo, gati omorisia otabatebie abanto ng'a gaki onye goikaransa, nkonya kobatebia ore, Tosabe. Oyore omonene naende omwanchwa, Tata Nyasae oito ore igoro. Ritang'ani torakoiranie ng'a mbuya mono ase engencho twatoka tore moyo ase obosio bwao. Ekero tokobaake, tokoe obonene, tokoe esiko ekiagera otare ase enka eye. Mbuya mono Nyasae oito ase esafari twagenda eyere entambe, gwakorire ogwancha kwao gwatoiranirie gwatoikirie ase enka. Bono Nyasae oito buna ngosaba ase enka eye, orente amalaika amachenu aetanane enka eye, orente omorembe enka eye, abageni bararare enka eye, goika ase mambia barache, Nyasae oito ororekane korara ase obosio bwao. Nigo nigo torasabe tore nokwegena, kende nkeri kerasinyie Tata Nyasae. Omosomba John oria norarire, otigire omong'ina oye omodikonesi, nere buna baria bagokora emeremo eye, abe omoremu. Twensi tobe abaremu ase edistrikiti, goetera rieta ria Yeso Kristo oyo Omotooria oito. Amen. Mbuya mono omorisia. Deaconess na abadikoni be district ya Muma bare chikanisa ao ao. Ah. Naro omodikoni ase Esther, nkai agenda. Okoranga Esther taiyo, ah, nakomoa ribaga asabe, lakini nabo nkoba oyomo oino oyomo bw'abadikonesi asabe, konya abayeni mwensi. Oregare obe ang'e, obe ang'e, obe ang'e, obe ang'e. Obe ang'e. Geseri na gesiekwe. Pastor Jackie June. Obe ang'e. Geseri na gesekwe. Bwange ngakinete emechando echiche. Obe. Aye omong'aini tosekerwa isiko, Chakorogenda nobe ang'e, Obe ang'e, obe ang'e, Yeso gakorangeria obe ang'e, Gotebana se bibe biambosa obe ang'e. Aye omonyabibe igwe eriogi ria Yeso, abaiboro bagoke obe ang'e. Amakoro mosute bwe oroche ase Yeso, Yakorogendo bono obe ang'e. Obe ang'e, obe ang'e, Yeso gakorangeria obe ang'e. Gotebana se bibe gesie bina gesie kwe, Birero biaombosa obe ang'e. Bwana Pastor ting'a enakoreta osabe, alafu twaregani Pastor Josiah ase eng'encho y'ekebungo korwa ntomanya korwa eprotocol ekobwatia. Bono efamiri koyachire aria, nakoba ning'a Nyasae abakonye, atokonye twensi ase oboamo buna abanto bonsi be region eye, abasani, abairi, eamate. Nekanisa engima y'Egiadiventista twakire ne ring'ana rikong'u ri'ogosiria oyominto, erinde arigani Pastor Josiah ase eng'encho y'ekebungo korwa anto bw'eprotocol ende ekobwata. Thank you so much Pastor, welcome for the word of prayer. Mbuya mono ase engencho ye ribaga eri kwarure. Mbuya mono ekogera korwa aya abete ase enka eye iga Tata oito Nyasae, kwabeire kogotara ase enka eye iga. Na mbuya mono ase engencho aya gwakorire korwa mambia goika chinsa echi iga, ekiagera abaminto barende esabari, korende naende kwabaretire buya. Bono Omonene oito nagotware gose ang'e ekero emeroberio eye egendererete, ogenderere koba botambe. Mbuya mono Omonene oito, ekiagera ekero omosomba oo agochia gotenena, mbuya orokigwe etera aase are, erinde torore keri kere eganga yao. Kobua mono Tata oito Nyasae, kwarure ogosemeria ng'a aya iga naye ekero egeke, bwango iga ngocha ore, erinde tokorotote igoro ase amare togende ase totachie gokwa naende. Bono ekero omosomba oo agotenena, twasabire omotumeke buna orarorere buya, nakwo ogosaba ase erieta ria Kristo Omobori oito. Amen. Ase engencho ye ribaga ritang'ani tiga tomoakere Nyasae ng'a mbuya mono, buna abarai baito batiekire gokwana ng'a twachire goika aria Tabaka. Ntwarenge intwe tweka baria mwatigara agaa, twanyora ng'a emebere nemenge, nasoa nyomba aria nanyora chisanduki ne chinyinge chiarobeirie. Narora nabo abanto bakona-korera ekero oyobo asokigwe, igo bakorera. Na intwe ekero oyoito asokigwa twarera mono, goika twaba confused, twakora ogosaba kwa bwango, erinde tosoe ase erori. Nyasae otoire amaabera nchera, na ase ring'ana erio igo tokomoakera ng'a mbuya mono. Eyio nesitepu entang'ani. Esitepu ya kabere, nabo nagani gosoma ebifungo ebike igo bitabe ebinge. Twaterire ogotera okuya ng'a obogima obuya obweng'e, lakini nabo eranyarekane inche na aye ntomanyeti ng'a obogima obo nobweng'e. Igo toboroche ng'a nobweng'e ekero omorisia ararire ase esanduki. Lakini inche na aye nabo torarore ng'a esanduki yaito nigo erare mono. Korende nabo toganeiri komanya ng'a esanduki yaito nabo ere ang'e mono mono, ang'e na monwa nabo ere amo naintwe. Omonto oyomo okorokwa ng'a Doctor Schouler akarangerigwa at one time aria ase ense ya United States of America erinde akwanere abanto barenge abaremi. Abanto konya babogoirie chironi chinene ase engencho y'okobeka chimbusuro inse. Kobabogoria chironi kegima, basemeirie ng'a barimire emegondo, naende bakabeka chimbusuro inse. Omorakera ogacha omorakera omonene, goikera ng'a kende nkeiyo kiagesetwe, ekiagera buna endagera yamerete, omorakera okagenderera goika endagera ekoma. So Doctor Schooler akarangerigwa akwanere abanto aba, na ase okorengereria ninki akobatebia, a word came into his mind, akabatebia ring'ana erimo ase obweng'e ng'a tough times never last, but tough people do. Ng'a igo gochia ase ekegusii, chingaki chi'obokong'u nchiri kogenderera, korende abanto bare ne chinkoro chindemu, chinkoro chinkong'u, mbasuke araria bosio y'omorisia otimokire bono. Ng'a tough times brothers never last, but tough people do. Chingaki chi'obokong'u nchirioga gento ki'eke, nchiri kogenderera, you may not see. Ne ring'ana eri ndianyorete Abaisraeli ekero bairwe ase ense y'obosomba, Babiloni, igo bagotebigwa, Bono tobugerie obokano, erinde totere. Igo bakoiraneria bateba, How can we sing a new song in a foreign land? Ng'aki toratere ogotera okogenia ase ense y'obosomba? How can we sing? Abana ba Nyasae, ntonyare gotera nonya nase esanduku ensemo? Can we be able to sing? Ee, nabo ekoiranerigwa ng'aki abamomanyire Yeso Kristo. Bamanyire abana baminto ng'a embera teri omoerio. Yes, we can sing, haleluya. Yes, we can sing. Nabo togotera ekiagera ogosemeria gwaito is beyond the grave. Haleluya. Tari mariga Yeso kagocha, tari mariga Yeso kagocha, tari mariga Yeso kagocha, kobongia bana baye, kobongia bana baye, kobongia bana baye, tari mariga Yeso kagocha, kobongia bana baye. Bana ba Nyasaye, tough times never last. Tari amariga Yeso agokora gento kieke. Yeso kagocha, naende tari esanduki. Abana ba Nyasaye, that's why omosomba bw'Omonene agokwana ring'ana eri iga, ing'a omobisa bw'omoerio orasirigwe ng'aki akorokwa amakweri. Chingaki echio naende tari amariga. But now we can sing. Korende bono nabo togotera. Titorina obomenyo omochie tori aiga tore ase ng'ana eye toganyo mochie ogocha toganyo mochie ogocha. Amanye korwa ogosemeria ng'a obomenyo bw'omorembe, obomenyo bw'omorembe batori batimoke onye na chimba koiruru kana renge imiru rukentimoke. Isaiah 40 verse 29 to 32 nao tware gosoma korwa erinde tobeke abaminto riberera ririko riri rikerana rigoteba bono remania inwe ase barabwo aba ring'ana eri nintwe tokorema nintwe ase intwe aa enka y'omorisia. Today we are here consoling and comforting you. Today we are here. But tomorrow you will be consoling somebody. Mambia ninwe mokoremia oyonde. Today we have come for you. Tomorrow you will come for me. Mambia nabo moranchichere gose mogende asare igo twachire tobatebie ng'a tough times never last. Chingaki chi'obokong'u nchiriyoga gento kieke, nchiri kogenderera. Totware chinkoro chingemu chinkong'u echiamanyire ng'a Yeso okure, naende obuire embera, naende bwango nkoirania are koirana are gotwoyia atoire ase toramenyekane na kare. Ng'aki amariko agoteba? Someni. Ere nigo akoa omonto ogoyire. So, oyokorokwa ng'a nere Nyasae iga akoa omonto oyo ogoyire chinguru. Na oyo otari na nguru. Na oyo otari na nguru. Nigo akomomentera chinguru. Naende nere okomomentera gento ki eke? My brothers, narorire buna mokorera. My sisters, I've seen you cry. Lakini amariko atebire ng'a nere okoa omonto oyogoyire gento ki eke. My prayer is one, nere okoa omonto ogoyire chinguru. Soma gochia omate, eh. Abasae mbagoye. Abasae barabwo mbagoye. Na korosa. Naende nigo bararose. Na abamura mbagochwe. Na abamura mbagochwe. Bagwe inse. Bagwe inse. Korende abwo baganyete na Korende abwo baganyete gosemeria Omonene. na gosemeria Omonene. Baegwe chinguru chinyia. Igo baraegwe chinguru chinkoro gose chinyia. Chinguru chinyia, ehe. Bairuruke gochia igoro. Mbairuruke gochia igoro. Ne chimbaba. Ne chimbaba. Buna echi'ebiongo. Buna echi'ebiongo. Babe bakominyoka. Babe bakominyoka. Batari korosa. Mbari korosa. Babe bagotara. Babe bagotara. Batari kogoya. Batari kogoya. Haleluya! Iga atebire nere okoa abanto batari ne chinguru omong'ina, nere okoa abanto kababwatire okoboko, abakonyora gento ki'ekebe. Monyugete Yeso ogotara aria nyancha ensemo, naende okonyora omonto orenge rigata emiaka 38 years, okomoboria norigeti koba omogima? Ng'a ng'a yaya tindi konyora omonto okonduta araria? No ribori erie norigetie koba omogima? Ee, amariko ng'aki agoteba? Akamochika, akamobwata okoboko, chinsa echio chinguru chiagarorete kieki chigatoka, akaimoka, akabogoria, akamotebia, Bogoria oborere bwao genda. This same God gives us strength. Onye ore ne chinguru chiokoa omonto ogataete amagoro chinguru. My brother, otenena. Omonto ogataete agora gento kieke. Don't you think he can give you strength to withstand this situation? Can't he? Yes, my brother. Onye okoa rigata chinguru takobaa chinguru? Onyore gento ki eke? Chinguru. Tara gochia bosio. This my prayer, Nyasae abae chinguru echio, mobaisa koba amagata, yaani amagata spiritually, nasaba ng'a amaiso aino arigererie beyond, arigererie gochia aria, gochia igoro, erinde momoe okoboko iga arang'e kobabwata, na ekero ababwatire, monyore chinguru chinyia chi'ogosuka araria, erinde eira yaye neikerane ng'aki, I have good plans for you, nimbwate emeroberio emiya ase mogote ndoki eke. Ee, Isaya 29 verse 11, I have good plans for you. Nimbwate emeroberio emiya ase more nonya nyuma ya iso. Church elder kong'anya eki ntegotenenia the good plans that God has for you. Hallelujah. It will not stop. Nimbwate emeroberio emiya ase more monyare koyerora because tough times never tough times never do what? Never last. Aye omorisia one naende retired senior chief, I now welcome you in a special way. Ochiche o dedicate this family unto God's hands and then we move to another step. Hallelujah. Barenge tokwanerie enka ey'amaya. This is a tough time. This is a tough time. Welcome elder. Narorire ng'a abwate egento getatagete komenta then amanye go crown. Thank you. Mbuya mono omorandia one ase okong'a ribaga. Ase amarieta nkorokwa Samuel Omambia, omwana bw'omong'ina baba Batiseba Auro, erieta riria kogera ngaruke naurwe pastor. Inche nomoigwa ase enka eye, nachire ntere ekebungo ekemo gioka nsabe buna gwansaba. Totere number 25. Naye obogima bwane obue nobw'ense eye, orogendo rw'ense eye omonto yatabe naye, mbe naye, mbe naye. Mbe naye, mbe naye, orogendo rwane ense eye, omoto tare naye. Pastor Nyuthi ng'ogotera okwagenderera komenta chinguru, ekero nasiririe omomame. Oino ekero nagachire are kong'ambia buya, totere giakabere. Tarimo gokongosa batindige chobonene meremo ase emechando bwanche itare naye mbe naye mbe naye mbe naye mbe naye orogendo rwa motoria tare naye karango chikorayo gosaba pastor mbore nasabire kero oyomo ore ase omosangererekano naye osabire efamily eye chingaki omomame omorisia oino abire okorwa ase obosio bwa ense tosabe omochenu omochenu tata nyasaye twachire ase enka ya omochi sokoro ya nokechi chairo rora kegokwa mwaete kia omwana oyio ore omomame oino obeire okorwa ase obosio bwa ense eye orwanirie oborwaire ase amatuko amange tata twamanyire enka eye yatumire ebitoki korora ng'a agwene agenderere koba ase enka eye nabo igo akora egasi ase omogondo oo ekanisa tinyarekaneti orarire twachire akoba kirori tware gosaba efamily eye iga enka ya omochi bwa Okechi nyarambe engima oba oboremo ekogera oyo noyo omokonyomete ase enka eye nobwanchani naende konyora etaya biamuna ase omorande oretire ring'ana rigiya riokoremia tata twamanyire ng'a ring'ana eri ndikoenda bosa yaire abana abaminto chikasini chiane omomame otigaire yabaire ogosemeria ng'a nyona amakweria yabanyorire obogima mbogenderere naende togotiga enka ase ogotenena barabwo mbere biri bionsi eragendere korwa mono omorandi arandirie goika rituko riankio kero omomame araba okogachwa enyangi yaye eretwa oborabwo naende ogosemeria ase bonsi ekero twasabire onsi nsurakisito omotoro oito. Thank you, my brothers. Yeah, thank you. Igani signing, you have stretched Chinguru Chaino. May God strengthen you. Thank you. My brothers, come and shake my hand. It is a sign that you are able to move a step forward in the name of Jesus. Kenya saba beke chinga. Bono okoboko kutia sign nga you are going to stretch your hand towards God. Hallelujah. Mungu awajaze nguvu. Umongina nima tenga nali ne chinguru. Tigo monena akubeke chinguru. Abara ra iba itungutira bali getapo kero kende. Nabonta gete kwigena nga ankyo kiagira nati ndigocha gukwana nche omugambi ebintu ebigo wontigera nche ari sinko bira. Abakira mwesi abakasa abaneti gamba kona bwerire buyai. Sama jeta ngoro kushem. Ibuke aninka. Iurere ntata. Ando mwako tama yetu yetaja kunduka sana. Bono inatakanta mbuye bantu babiri batatu. Ndaragenda samangana yekenyoro. Nare koya libageriga. Onye mugambi kuwakilisha ngoro igataiyo. Nare koya kurangiria. Diet assistant chief mu Masa location achiega iga tambuye bantu babiri batatu lende tuta ronde tutambukiro bindi Mbuya mono mbuya mono mbuya mono omugambi oyo wakirisones mbuya mono nabo abagambi agocha yugaemere chairman bwa mang'ana y'ekenyoro yanga munaya tamuya mono ase bonsi bari mwaikira iga ase eng'encho tekwaende ng'oyo ominto oikire bwoye naende orari majota munaigwa nche nting'o tinkorokwa omo mwasan chief senior oritaye inkande tumogete buya bina bingi timbwati tigerende ntaragendera gukina mono nabo nataka ntambwe abantu babiri batatu bareta eng'ora yabo Ere togenderere. Eyio omogambi agende oria orenge aa, bamwabo, nabo tware korarobera bamwabo igo twabamanya mba nabagambi boka, na inche ndarora ng'a akarandia aka karuete boina nakaya kare. Ase inche ye chinsa tintotinyera atambe, igo ndatebie abamame, na inche botambe ngokwana nde ng'a ase ngwetogeria mbugira ngoga. Ekero naetwe obogambi, bigatoka narure ase aa kende getari. Abanto bakaboria ng'a nache anyare bori, oyorure ase kende getari mwabo. Ase agancha nakora, omong'ina baba Batiseba nyabonyi, erieta riabo biranga arokire naende riruete bogere Nauru, omwana oyo noyoye. Baba Sarange nigo bachiete bakabera amo, abanto bare omokubwa nabange. Narore endugu yane omete Nairobi naende tiyamwakera mbuya mono nomwana oria ominto omorugi oye. Nabo barenge Nairobi bamegetie decision ng'a tiga tiga omomame agende Nairobi ase eng'encho yokonyora further treatment gose obogweni bwa motwake goetania obokonyanyorire ka. My brother Laban nabo eranyarekane narora koraa abanto aba mokoimoka anga ase more konya nomogambi obonde Tintageti mbeke rikondo eri iga ndirani, nkabata, Baba ninchi gocha. Abanto ba Nyasae mbuya more? Mbuya more naende? Eh, inche nkorokwa Laban, eh, eomaturi inde, seito omokubu moino aa. Ah, kera omwana gocha nkaga iga, eh, omogaka oyo osirete ntata biara, ah, onye noamete mwane Nairobi, ah, mwatemete komorwanera nka egasinya, naintwe togateba tiga toramo Toramorwarie aria Nairobi, inde bahati mbaya Nyasae akamoira. Bono inche mbwate Margaret, na omwana bw'omogaka oyo iga orarire. Naigwa abande bagoteba ng'a amang'ana agotoikera namange ng'a ntwakora amagoso koreta omogaka motarebanga. Timoisa kondigereria gati inde omwana, na ekere narorire ebinto buna bikogenda, na inche nimbwate abanto nkoboria ngetagere okora. Twarwarire omogaka, kera omonto naroche omogaka abere atabaka amatuko amange, amatuko ayio onsi buna are nyagitari intwe ntobwati morembe. Omogaka orwarigwe bosongo, orwarigwe kera aina, naende osirire Nairobi ase amaboko ane. Nabogoirie omogaka botuko, namoretire mpaka tabaka aye aiga, ngaika omochie iga ase asaba ya botuko. Aye namagoso nakorete? Onde nare anasabete nonya nesiringi? Abanto bakeyia emenwa, naki moroche nonya nabana baimokeire bataete koira obogambi ekoera abanto abanene bakorire ki? Basinyirwe obogambi. Iga iga noboko, tingokwana amang'ana amange lakini onye komaete nobwate omonwa gocha omosie oyo, oire okore ki? Toigwanaine? Inywete abarambi mbare abande nabarori, abande nabarorari. Ngoteba more ngotureka Nyasaye na intwe nabakristo tore, bari more online mwaroche mpaka ntwa abageni bande ngocha bare ko Nairobi bachete nyomba bagasoera omogaka, omogaka are gosomera mpaka ebibiria, omogaka oruete kaga tare gotara lakini konya obwenire ngotara arenge. Na rituko erimo ng'a omogaka okorire ki? Osirire. Ntobwate obororo neri ogekoba ng'a omosacha akorera gochinda, tari bo? Igo amang'ana namange agokwaneka, togoteba ng'a omonto obwate omorori bw'omonto oria ore moyo Nyasaye, namaene gose nobori? Igo ntagete mbeke amang'ana aya ng'a omogaka gasirirete bono inche tantebeti ng'a onde namorogete. Egento tware gokwana naroche agotara naki mono nebibiria, Naende moise korigereria omochie oyo abana baroo abange abare abake, mwatwe abwate abana abake. Bono motige kona kobachecheria. Ntigwanani? Na inche ekero narigereretie, tinkari gasi inene buna echi chire abanto bare, natebete ng'aki, aye nyarebe, ninchwe, nyarebe, inchwe, nkana kobarangeria gochia Nairobi aria iga, tokona gotema obogima. Nainwe mokona kobatema obogima nka, togotema Nairobi, nainwe mogotema nka. Nigo moroche ng'a mbuya? Ense yachenchire. Nore na abanto baria bagokora ebibe, ntagete abana babo nabo barache kobaa discipline. Intwe ntokonyara kobaa discipline. Kaa abana bao na abanyarebe mbaungane batebe tata nere ogosaria ekenyoro, mama nere ogosaria ekenyoro. Egekogera twabeire togosuberera ebinto iga, omonto nabo aroche ng'a namatanga a kawaida, lakini ekero giakonyorire nario okomanya ng'a amatanga atari a kawaida. Namaene gose nobonene? Abanto nabange batobwatisirie ase amatanga aya iga, abande mbare, abande basokire gochia, abande mbatigarete Nairobi, abande ngocha bare aro botuko mobasabere esabari engiya. Namaene? Omong'ina oyo baba otigaire iga iga nere, momoyongerie buna mwayongeria omogaka oyo. Ntobwanaine? Gose tomong'anye korwa araberere ake rende nere toche komoreta kerenge ki'eraini. Ntogechiri naende ntoigweti buya, naende ntakwaneti omonto oyo orakwane. Omogambi oyo nare okore amang'ana aya? Mbobe sana, omogaka omonene okoreire abanto egasi arware kematagataga igo na gosira, it's not fair. Naende ebinto ebi mbiri koba mbiri koba Kenya engima, ebire gosioka. Ebinto ebi bigokorekana ebire gosioka. Toigwanaine? Abanto mbare abaiboretwe ekenyoro abagoteire abatana korina egari eke nonya mogongo, bamenyerete chitabi chimbe. Motige ebinto enga buna ebio, tiga omonto aigwere amakweri aye. Toigwanaine? Ee, bono, eh, omambia bono amang'ana aya ngokwana ndagotiga nokwane? Eh, ntige ogenderere? Basi, bono ngoteba iga, Nigo mogokwana aa ng'a abanto mbache bakwane mambia, tari bo? Igo abageni bane bagocha korwa Nairobi, bamaete omogaka oyo mpaka bare komorangereria basaba kera rituko, kaberire naintwe ewiki engima, mpaka omogaka oyo iga nere bare koamba nabarobwo, bagokora amasabo, igo bagocha ng'a mbakora ki? Bakwana inwe mokwane baria konya more ekenyoro, tari bo? Nabatebi ng'a Ekere ekero toratotegererete iga, abanto mbabuga ng'aki, ng'a bono John ng'a bono gaga omwaka oria karara ng'a igo omochie oye orarire. Nenyarekane bori? Igo nkobatebia iga, inche nonye ndane efamiri yane yonsi, na abaibori bane ngocha bare, abande nabo bare abande ngocha bare mambia, ekenyoro kia mokobi gionsi pi mambia nabo kera, ng'a baike batebiwe ng'a eh, mbuya mono eh, salute. Tokobasaluti nigo mokobori onde mogenderere emeroberi eye. It's not going to work like that. Naende ntabatebi onde tiga orabatebi. Igo ntori na mogoko mono omogaka oyo asirete lakini tokomotiga ase amaboko a Nyasaye. Naende ntoteba ng'a anyarebe. Amang'ana aria mobwate mono goteba anyarebe aere. I've cleared the air ng'a omogaka tatotebetie nyarebe omoiteti. Ntoigwanaine? Bono mbaria batari gocha amatanga mambia bakore ki? Bache twabaigoreire. Ndoche omogambi buna kondigereria ara, tamaeti ng'a naritaya bono kera oningeria okora gasi. Lakini rende bono oyo mbwamwabo korwa are. Ee, nabo tokoremererania obokong'u mbore. Toroche bo? Mbuya mono tiga Nyasae abasemi, naende mambia nkoegwe inde ribaga nkwane, mokondira ntire mbogorie efamiri yane ng'ende. Ngirane mpaka omong'ina mama togende nere gochia aye tinakorera. Mbuya mono tiga Nyasae abasemi, naende ng'ata goteba abana b'enka eye mbaro Abakoyo one bakorokwa babo Ndibu, babo Bisera, babo oyo momura oyo inchuo gocha. Abanto aba bamoranche mochaya monto, torachaya monto. Abamura aba riria kombwate obokong'u Nairobi aria omogaka akona gontagatagia, nabakerete esimi bagacha bonsi pi. Tokaisaransa tokobora nini togokora tokonye omogaka, lakini egasinya. Ekero asira nkabaakera esimi mara moja bonsi pi, babo Bisera nabarora abwo. Bagacha aria mochari, bakambwata esi, tokareta omogaka nka agaigoti. Igo bono morigererie omonto omobere, ng'a bono morore ng'a one omoke, ng'a tagokonya. Nabo omonto okoboa omobere omoke lakini Nyasae akoba obongo. Bisera nere oyo, na momura omwabo naro oria onde, abange iga abamura b'ekenyoro eke, na abana abaya bare, Mobatige bamenye amatuko amange banyare gokonya abande. Ere buya gose ere bobe? Ee, totatebaneti amaene, ntabatebetie bono buna inche, Nyasae arache komboria ng'a obongo obo nakoete inki otabokorerete egasi. Ntoigwanaine? Igo, ngoteba ng'a mbuya mono, aba bono nabakoyo one naende banga chindugu, ekero twamenya nabwo mpaka na momura omwabo Bisero oria onde okorokwa Okero, emiaka emenge, kotorabamura konya igaa ntaramanya gose ninche koba omoiri gochaka igaa. Ntoigwanaine? Abanto baminto motosabere, naende onye mogosaba Nyasae abue ekeene. Toigwanaine? Abanto ngosaba bare basabire basabire lakini ntwana korora ebinto bagosaba majibu ntwana korora. Onye mogosaba Nyasae abue ekeene mosabere omochie oyo. Haleluya! Mbuya mono tiga Nyasae abasesenie. Oyominto. Labani nere orerire ase enchera yaye. Togwanchana? Kera omonto abwate enchera akorera, iga ateba ng'a inche naritaya. Ntori korera ng'a inye norairaire obogambi, kango mbuya tomenyete. Nari ebichana bikorera bo. Igo moroche ntora ntora ase okorwa na ase ogochia. Igo oboraai obuya rete motebi atigere Nyasae, oyokorwa oboraai bore oboronge ning'o? Toise gochaka koyarikera omonto, ntogoikerana tore amo, gotoratamane, ntogotamana korwa ase ekegwanda eke. Abagirango, tiga mbabake. Ekero toikie omogera aa, narenge na baba, baba ogotire sana, aoro nontenene. Oyio nere baba omoiseke omonene bw'okechichai mbuya mono, bakwanie igo. Mbuya mono, otebie ekanisa ya muma ya mokinia, bono kwagotire baba, bono boye noo aria mokubo, inche omomura oye omonene, Jerusha, omwana oye omonene monyenche, nabwo boka ndarete nomoaka ondara, chikasini chiane mambia toratenene twakwebicha. Kera ekenyoro nkebwate enchera gekore gekobeka amatanga aye. Ntogwancha totigere abamu abanto ba muma mobange amatanga? Ntwabairi togocha tobwati amachiko ang'o? Totabwateti amachiko ase kwagenda ogende koreta ayao aino amago? Tiga abanyene barere, intwe toche tokore ogosaba. Inki mokoyona osabe nomorisia ore na Jerusha? Ase engencho etwate korera mame, oino tamanyete, oino mame, kero Sironi akwete, oino agatigara buna ebiba. Agatigara oyondimeri mbuya, lakini tiga nkwane. Mwarora, onatigara abanyorera, natigara abanyorera okora, mong'anchera inche ndore nkore, abamambia nonda. Mbuya mono. Nare goteba iga, Enka ya mame okorokwa Kechichaire, onagachire ong'a engoko, ong'aki, nagonchigwa, riria kare getanda nkiarenge otware korara ase chimbori chire, ase chiombe chire. Rumu inche arenge ong'a abageni bagokora ki? Inche nero nare korara nonya chimbori chire chiombe nonya chire kwarara agwo naende bwaki. Nonya rikuba ngotori riare, ense mbano yakorire ki? Omomame oyo, omomame kemunto, tamanyete ng'a oyo nomoigwa bw'Hezironi, gose nomoigwa bw'Oino, gose nomoigwa bw'Obai. Abanto baria mwarure ase mame omong'ina babo asarange ng'a ibare, batenene. Abanto abwo bonsi nabagambera. Aro narore omorisia choko na abande inyana mbaye mambia imbatenene ase ebicha. Mbuya mono narorire omong'ina aba baminto korwa nka itoko mbuya mono. Tiga omorisia Sakaria nabete omo education officer oborango iga Sakaria ongare nere obwate omosike ominto omonene. Motwabere ntori gotaka twaburukani abanyene ekenyoro eki babangete. Motwabere twarire arake nebirogo twakorete ki? Namariga tokorusia. Mbuya mono omogambi omambia ekero airete obogambi. Bono erieta agotogigwa ng'a eye moino. Oino ogechi bono bagoteba, ee naende ekaigwa ng'a oino iga airete ribaga ria ise nkorokwa ogechi. Noyo nere ekero aire obogambi, nabo etogeretie obogirango. Baba oria otenenigwe iga aria, kera rituko kera rituko agotogia omochie oino igaa. Na inche nakorete egasi iga iga, na inche nabo nangwetogeria iga ekero ngocha ng'a igaa mbomame. Narenge gocha muma igaa nateba mbomame naika igaa. Tiga egasi ekorwe engiya igaa bomame, na inche nkoruga iga ntogigwe. Na inche nabo natenete kabisa, etago division ikaba namba ibere ya kabere namba sita ikaba namba ibere, nkamanya korwa oro nkagenda kenyenya division. Igo inche nakorete egasi iga iga, ninyanchete abanto bare iga iga, nimbasigete, ngatiga aye mama obaye, obaye. Kwana gocha gotokwana. Bono nakobekeire, nakobekeire esira mogocha gotimoka, inche na abana abaminto iga motokwane, ekero embori erakore intwe tobwati embori iga intwe korinyana ng'ombe tonyenya toragere. Erinde mama Batiseba agoke ng'a abana bamwabo bachire, moche motokwane. Abaye ngwachete ogatokwana, naende orente egurubu eyio. Igo nainche nagokire goika iga iga, Naende mambia omogambi nangosaba ribaga ng'a tingocha gocha igaa, naki nachera iga iga ng'a inche ekorera yane negasirete, nabo ndagende ororo, naki ekero twamanya toike igaa mapema intwe torara mambe, onye ntwagenda ase ande twanyora ng'a twamorochie. Mbakwanire. Bwairire buya, inche nkorokwa Jerusa omonyenchera omomanya yesirirwete, inche omonene bw'omonyoria aoro, oyo nomwana oyo akorire emeeri ya kabere. Tosabe, tosabe bono. Atarasaba, mbuya mono abageranga ase ogotumia esukuru y'omogaka oyo Mokoyone Kenyinya Junior, yakonyire abana ba bogeranga abange bachiire chiyunivasiti abande bachiire ng'umbu. Rirengererio ase ogosaba, Tata, Omwana, Omoika Omochenu, twachire ase ore naende chinsa echi. Twarenire mbuya mono twomere nabaminto abange mono, orakaegana rituko ria riokomoenia omuya ominto oino. Twagokire kobarora, naende mambia keranyarekane baike buya ase obonge, buna naigwa omorisia bw'ekenyoro eke akwana na omorandia, mambia tomorache mokoba oyomino namasikani, ekiagera naigure omonto bw'amasikani orenge. Omonene, rituko riaye ribe rigiya. Naboigo naintwe ekero bono tokogenda amo nabaminto bande ekero bakogenda kwerigania, obaike buya bonsi, naende mambia toinyorane baria baraike igaa. Nasabire inyegenete, ekiagera nasabire goeta isiko rigiya ria Yeso ere Omotoori oito. Amen. Ebinto binde tari bikwebanga tokonyara, nabo yebanga igo, bono toremereranie ake. Ase engencho omanyete ense chiachire mochari, inche ngokwana ring'ana rimo iga, obakwane iga tu bono inde chenda nero richiko bono togorituma rirorio. Abana ba Nyasae, abake na abanene, tiga mbakwanie bwairire buya, bwairire buya emara engiya, ase amarieta 'monchari oria, noiboino onde, Aninka. Nkagete ng'a nabageni batamanye, lakini aninka bwone nyakoiba, Morris Ondara na Cherusa nabaminto. Ndara noyominto omomura ominto, na Cherusa are mochokoro one, naende akaba oyominto ekenyoro. Tari bo Madam Jerusa? Naboigo. Otatiga rende nachete nkamenya ekenyoro eke iga iga kia Nyaramba, bono abange nabo bamanyete ng'a nomonyaramba. Orwaru, timanyeti ng'a orwaru naro orwo nore, orwaru ng'ai ore? Orwaru ng'ai are? Orwaru intwe nsire. Ah, Orwaru oyore omwana bw'oino, oyore omwana okorera yane kemunto, ogerire narokirwe ekorera, nere oyo. Momomaete? Gose are omoigwa gocha? Lakini naende bwoonchokire bono obeire omwana gocha. Bono ntori kobakana, abakoro batebete ng'a chingunchara ngokora chire ki? Ngoakana chire. Nare koganeria korera yane kemunto na abana baane, Tiga amaya, ekiagera Nyasae noigwe omeroberio omuya. Mwana one Ayuki oria orwarwa abwate, tari aiga. Iga akare chinse chia isiko ayio ase bakwerigeria, bono nintwe tore norwarwa. Gotiga twarenge gocha amatanga aye ng'o Ayuki taiyo? Yaya gaki, obo noboiria obonene, naende korera yane oino noigwe amasikani na omong'ina kemuto korera yane, infact abe amasikani. Bono inche nare gochia gosaba ng'aki? Inche egento ngosaba mambia ekero motandore, inche morabakione ribaga, morarore okonu na abande baito. Mwantoigwa bono? Ee, tiga ng'a orwarwa akwane, ekiagera nere onsirire, nere ondeta. Bang'e ribaga eri kobakwania ng'a naende ase amaye bairire? Timbwati mange, nkorenge ng'a abake batamaeti abange momaete ki nao bamenyete nainwe aa. Inche egento ndasabe nkeri ng'a tiga enyangi y'omogaka oyo ebe entoereru, kobua mono tosabere omochie. Timbwati mange ntorakwane mambia Nyasae ogwancha. Mbuya mono nabo nachia nakonerwa bono abanto bakobwata amang'ana. Bono ndasinyiru, lakini nabo ere igo. Tony Kengere salute unga iga, omoofisa okabeire naritaya, omorisia obara salute iga. No omobisari onye mbono ari fisheries, ninche naraikire abwo. Ase enchera ya bene, igo ntagete goteba pole, nakomoke pole, momaete ng'a twa tokonya gokora egasi yaito ase ekenyoro aa, nonya amang'ana agocha ayande amange, igo tokoyaremera. Amang'ana atacheti ase abanto, tokomanya eki ogokora. Gachorete amang'ana aya kare, timbwati wasi-wasi oino ochiire. Nechallenge nase more ng'aki ngobwati more ekeratu gia iso, ngobwati ore ekerato ki'omogaka oo, naye ogende gochia kare na kare. Kende nkeiyo togwetogeria ase ense eye iga, tikeiyo. Onye toramonyora Yeso Kristo, pore sana. Bono omonyore Yeso Kristo, ekero ogocha gokia engaki y'omoerio buna oyio naikire omoerio, enyangi yaye ekarafu buna ere ekarafu. Namaene enyangi enene egocha koba, abateneneri b'enyangi, buna ki abatogusia amatera, naende tuna enyangi yoino, na baria b'abatambe mbagocha botuko, babakiikerie ase Yeso Kristo. Omorembe ogenderere mpaka mambia, tokoe enyangi yoino nomorembe. Ngwe nono omwalimu. Eh, abairi abasani mwacha ase enka eye bwairire iga. Eh, amarieta ane nkoroku John Kengere Ositu, Ositu Kerando, Ositu nabange ekenyoro eke. Ore eria egetunwa. Sometimes enkororekana enchera gete nonya ekero nachire retire rise ng'a abanto base ng'a oyo ng'ai agochia nogokora egosori. So I retired 2 years back. Okay, inche egento ndakwane neke, torigie Nyasaye. Bacha pole yamakwani mwairwe naende ase amarieta Julius Anyona nomwalimu onde Mumaria oyo mwana oyominto twanchainire sana togokwana endugu abanto baminto into ndabasoroche naki nomwatetire Nyasaye obeire narorora amange gokura kunkoro yatoemererani buna inche buna ndige naria kobecha bikoroto ase emiaka ebe bono yaerire kondakumambire ende marabe naitu naitu abanto korwara tore gokwe tore tinyasaye togende. Tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde.